Komandante Jerál PNTL lori estrutura PNTL hato'o ba festa do Santo Natal no ksolok tinan foun 2025 ba povu no ba na'i-ulun sira hotu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, hato'o ksolok loron Natál ba povu doben Timor-Leste, i mós ba governu no Estadu Timor-Leste. Tuir komisáriu, Natál lori esperansa foun ba moris iha Kristu, no Jesus mai mundu lori naroman, domin no dame ba ema hotu. Tanba ne'e, husu ba ema ida-idak atu kria situasaun hakmatek, hahú husi uma laran, hodi kumpre lei no orden ne'ebé iha. Komandante Jerál no Segundu Komandante Jerál lori PNTL ho espoza no maridu sira hato'o ami-nia boas festas Santo Natal 2024 no ksolok tinan foun 2025 ba sarani no povu ida-idak, na'i-ulun igreja no Estadu tomak. Natál lori mai ita esperansa foun ba moris iha Kristu. Kristu mai lori naroman, domin no dame. Tan ne'e momentu mós ba ita ida-idak hodi buka kria moris iha hakmatek, domin no dame hahú husi ita-nia uma laran. Mai ita selebra Natál ida-ne'e ho forma husik ema ida-idak moris hakmatek la'o iha lei no orden. Ita sei bele selebra no sente Natál ida-ne'e nia furak, wainhira ita ida-idak la kria distúrbiu, hatene hamta'uk no respeita malu, no ida-idak fó seguransa ba ida-idak nia an. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.